Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Unggas Petarung. Kali ini saya mau berbagi pengalaman tentang cara saya bagaimana cara menangani ayam ngorok ya teman-teman. Kebetulan saya ada nemu buah ini teman-teman. Ini buah belimbing wulu atau di saya sering disebut calincing ya, bahasa Sundanya calincing. Ini sering juga digunakan untuk bumbu-bumbu dapur yang tradisional, yang alami ya, karena kandungan asamnya mungkin sangat juga dibutuhkan untuk bumbu-bumbu dapur. Selain itu sering saya gunakan untuk ayam saya terkena ngorok teman-teman, ngorok atau radang tenggorokan. Ini bisa sangat bermanfaat dan terbukti ampuh untuk pengobatan ngorok teman-teman. Caranya cukup simpel, tinggal kita belah, kita ambil airnya teman-teman, kita ambil airnya, kita peras, diminumkan ke ayam pagi sore, karena ini bahan alami ya, mungkin efek sampingnya juga tidak ada, bahkan bisa dikatakan tidak ada efek samping teman-teman. Selain ngorok, manfaat untuk ayam buah calincing ini adalah sering saya gunakan untuk ayam yang patuknya cuplak, namanya patuk itu terlepas. Biasanya pasca diadu atau pacroh namanya, pacroh di kandang, itu bisa luka di patuk dan patah patuk. Bisa juga gunakan calincing ini teman-teman, tinggal kita gosokkan. Nah, manfaat calincing ini juga sering banyak orang gunakan untuk vitalitas ayam, karena kandungan vitamin C nya yang sangat banyak ya teman-teman. Jadi untuk vitalitas, jaga stamina ayam. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Ya, jadi sering digunakan juga untuk rawatan ayam sehat, untuk menjaga metabolisme tubuh ayam ya, untuk menjaga dari pergantian cuaca yang panas langsung hujan atau hujan langsung panas, karena kadang perubahan cuaca ekstrim juga mempengaruhi vitalitas ayam teman-teman ya. Jadi sekali lagi buat teman-teman yang mempunyai kendala ayam ngorok atau radang tenggorokan, itu bisa gunakan belimbing wulu ini teman-teman. Dan satu lagi untuk pertumbuhan patuk ya teman-teman, patuk ayam dan jalu juga sama, mungkin bahannya sama ya. Jadi itu dua kendala itu yang sering saya atasi dengan belimbing wulu ini teman-teman ya. Jadi buat teman-teman yang ada pengalaman lain tentang manfaat belimbing wulu ini, juga bisa di komentar, kita saling berbagi ya teman-teman. Kalau untuk saya sering digunakan di kendala dua tadi, ngorok dan pertumbuhan patuk jalu ya teman-teman. Saya rasa itu saja. Untuk yang lebih lengkapnya atau yang mau bertanya, silahkan tulis di kolom komentar, karena kadang saya lupa untuk apa lagi nantinya untuk pengobatan ini, caranya atau waktunya. Bisa bertanya langsung di kolom komentar ya. Jangan lupa like, subscribe channel ini. Salam Unggas Petarung.